Anu apa? Iyâ, ollè mennang ghellâ' rèya tarowan. Nyabung rowa. Kon nèka miliar. Iyâ, kala maèn lo sabung lè, lo berarti polè. Bâh, dimma, Bos, mè' la èdingngaghi engko'? Abhâjângnga, pola ghi' ta' ngèdhing adzan, yâ? Ongghuwân, yâ, Bos, abhâjângnga, Bos. Iyâ, ta' tao engko' kakè. Yâ, mon ta' tao ka kakè, Bos, engko'. Dâ' remma parasaanna kakè mon moro engko' pas bi' engko' ta' èsaorè? Yâ pegghel, Bos, maca èghendhâ ghâllu, èolok ta' dhing nyaot. Terros mon Allah sè ngolok pas kakè ta' nyaot, apa Allah ta' pegghel? Pegghel pola, Bos. Jhâ' ghi' pola, panggilan adzan èkaangghuy abhâjâng. Mon panggilan BLT rowa, jhungadhân kabbhi. Yakin kèra kakè ètarèma bhâjângnga, Bos? Masalah ètarèma ta' ètarèma rèya urusan di-budi. Sè pentèng engko' bhuto Allah. Mayu, è. Abhâjângnga. Jhâ' engko' padâ bhuto Allah. Pola kèng tako' tadâ' rèng tao. Jhâ' abhâjâng, jhâ' mon bhâjâng satèya. Apa, Bè? Masa monan ka TV? Jhâ' mangkana, San, polana sè karo abhâjâng sakalèyan, la kèng dhâ-maghendhâ. Sapa, Bè? Sapa polè mon bânnè jing-bhâjângan dinna' rèya? Iyâ, pala bhâjâng rèya bhâjâng sakalè, jhâ' pas kontang. Dâ' iyâ, Bè. Sajing-bhâjângnga rèng Madhurâ rè padâ neggu' tèngka. Apa polè rè urusan aghâma? Dâ' iyâ. Ma' kaè rè ghâbây ghuru tola. Dhâddhi, jhâ' sala kapra kakè mon ka bhâjângan Madhurâ. Ta' salama bhâjângan rè jhubâ', Bè. Iyâ, mon ca' engko', Sal, iyâ laèn polè. Iyâ, pala la bhâjângan la bhâjângan la mursal, dâ' iyâ. Ghâllu, ra. Kakè rè anilai dâri apa? Iyâ, dâri lakon, Sal. Pajhât la dâ' iyâ. Iyâ, mon engko' pribadi, Bè, ta' bisa anilai orèng dâri jhubâ' bhâjâng, Bè. Soal apa? Engko' rè ta' neng dâlem atèna orèng. Ibân polè ro, anu apa nilai orèng? Mon ta' kèng nilai orèng rè ollè pèssè. Iyâ, sapa sè aberri'na, Sal? Mon ta' alako. Iyâ, mon ta' ollè apa, iyâ pasra'aghi jârèya ka malaèkat Raqib bi' Atid, kakè jhâ' sè mabusi. Tao mon dâ' iyâ. Iyâ wis, mon dâ' iyâ, Bè, engko' dissa', yâ. Sènga', yâ, sambi ghi'-ghi' tang oca' ghellâ'. Ma' kan dâ' ghi'-ghi' ka atè oca', Bè.